Akt pierwszy. W tysiącletnim borze, w leśnej chacie, mieszka pustelnik, starzec, o niezwykłej mądrości, ongiś król z rodu popielów, którego wygnał mściwy współbrat. Do pustelnika przybywają ludzie po radę, Kirkor, Filon, Balladyna. Na jeziorze pojawia się Goplana, nimfa, kochająca człowieka Grabca. Na skraju boru, w chacie wdowy i jej córki, Alina i Balladyna, marzą o królewiczu i lepszym życiu. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Cóż stąd? Nieba to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża. Córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieździe zgłębione gadziny, obok daj piorun. Nie przeklinaj. Młodzieńcze, rozwagi. Niech więc się stanie, co się stać powinno pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Co chcesz powiadać? Na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu Twego strzegło? Ani się wahaj, weź pannę ubogą. Żeń się z prostotą i niechaj Ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno, do biednej chaty. Niechaj żona karna, miła, niewinna. Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź jaskółko. Róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Co znaczą owe narzekania rzędne, młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą. Więcej niż koron brylantami. Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze. Ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie. Bezużyteczny, skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Nudzi mnie ten stary. Pewnie oszalał samotnością, postem. Cierpienie myśli jest kolącym ostem. Lecz rzeczywistość, o, tak jak żelazo, rani, zabija. O, luba, nieznaleziony twój obraz, błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Jak szaleją ludzie! Woń sosnowa i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. Ach, patrz! Na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewne liść ajeru. I patrz, patrz! Lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki. A stopa po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna! Narwij mi róż, pochliku. Poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Ach, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku? Niech Bóg świeci! Ach, ja się kocham. Kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdym usnęła na kryształowym łożu, światło mię jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciła.
jako pożaru łuna bije przez lody. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek pada na moje upadłe łoże. Ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach. Gdybym przynajmniej mogła go była wynieść z wody na rękach moich. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrwać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. Ach, kocham, kocham. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Któż jesteś? Aśćki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzębolił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertnie działo pana organisty jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary miodek i kocham go żonnę i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy. Czy mię kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować, na przykład daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Coś wać, panna, jak mniszka. Raz pocałowana, będę twoją na wieki i ty mój na wieki. Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak kryształki lodu. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. A może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle zboru jaki królewic i mówi do mnie: mościwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy. Kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz. Chata taka licha, a mnie się marzy, Bóg wie co. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia, powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie, pan poi konie na drodze, po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświecić, ach lampę, co żywo, o, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Z Boga imieniem, proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, poza stołem, mój królewicu. Siadać, proszę siadać.
To moje córki, jasny królewicu. Dość, matko, daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to wasze córki grywają na lutni? Może królewic chce odpocząć. Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice, wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Ale Bóg jedną tylko pozwala wziąć i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Córka moja? Ja dwie córki mam. Alina i Balladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny. Niech się przynajmniej z usłużanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugę łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem, nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Któraż z was dziewice będzie mnie więcej kochała po ślubie? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha i każesz wskoczyć, to wskoczę. Weź Balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Którą tu wybrać? Zaślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, oto niech rankiem idą w las dziewczyny. A każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada, o złota prostoto. Tak, moja matko. Niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Jeszcze niezłowione to szczęście. Siostro, może nie dla ciebie. O moja siostro, wszakże to na niebie. Jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. Pijany grabiec zasypia pod dębem, a Goplana dowiaduje się o romansie grabca i Balladyny. Z tej przyczyny zamienia niewiernego kochanka w wierzbę. Alina i Balladyna spotykają się w lesie i porównują swoje zbiory malin. Balladyna, widząc, że siostra ma pełny dzban, zabija ją. Zabiera jej dzban i maliny. Na pewno zostanie żoną Kirkora. Na jej czole pojawia się plama krwi. Któż jest kochanką Kirkora? Obie. Oszalona głowo. Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię? Spuść się na czarne Balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Alina, boskiej wzywając pomocy, usnęła cicho, marząc o malinach. A Balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w łosinach. Stanęła, słucham,
Ona ciche słowo wmięszała w szmer listeczków osiny. Ktoś odpowiedział. Może Balladyny Gruszka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodzi. Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Mój miły, złoty wieki pan, mojemu miłemu niosę malin zban. Jak mało malin, a jakie czerwone by krew, jak mało, jak krew. Czemu ty słońce wschodzisz krwawo? Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, żeś była. Wyłażą z twojego dzbanka maliny, jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź, bądź panią. A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Ty będziesz panią. Ty. Balladyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina, kalinko moja, co tobie? Ja kocham Kirkora, ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora. Och, miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła, co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła? Prosić? Inaczej już żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje syny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro? Oddaj mi, bo... Bo i cóż będzie, bo nie masz malin? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty... A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty! O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma, nie wiem, ja się ciebie boję. Ja też się boję, połóż się na ziemi, połóż się! Ha! Ja ci konam! Co moje ręce zrobiły? Bądź nią, szatanie! Twa siostra nieżywa. O wielki Boże, a ty co za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą, ale bądź spokojną. Ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spójną. Idź, weź ten dzbanek. Ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegła mnie. Późno byłoby ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła. Nie widać córek. Wrócą, panie. Wrócą, jedna za drugą. Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Ha, może Alina. Bogu to wiedzieć. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Któż to zgadnie? Gdzie Balladyna? Widzisz? Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty, starym obyczajem niechaj ci warkocz zaplatają swatki. I będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Och, czegoż wzdychasz? I coś niby blade usteczka ściskasz. Nie wiem, jak wyznać. Cóż, córeczko miła? Siła złego mam donieść. Co? Ach, nie dasz wiary, ale Alina...
Co, córeczko? Lękam się mówić, lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie? Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże! Matki się wyrzekła. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młokos chodził za nią wszędzie. Szeptał jej do ucha, napominałam. Wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko. Więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Mój Boże, i tak zasmucić. Och, i tak zasmucić. Zasmucić matkę starą? O mój Boże, tak starą. Ale ona może wrócić. Kto wie? Idą drużby. Jest jeszcze by na osieci listek czerwony. O, to okropnie. Daj mi tu czoło. A zetrę raz drobnie. Może to ranka? Matko, nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosłem wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Plamo krwawa, znikaj. Akt trzeci rozpoczyna się sceną zebrania wieśniaków przed spalonym domem wdowy. W ten sposób Balladyna zaciera ślady swojego pochodzenia, wstydzi się swej wieśniaczej przeszłości. W zamku, do którego przybywa, znajduje sprzymierzeńca w osobie sługi Kostryna, który towarzyszy jej po wyjeździe Kirkora. Tymczasem Kirkor przybywa do chatki pustelnika po radę, a ten zaleca mu, by wysłał zapieczętowaną skrzynię do Balladyny z zakazem otwierania jej. W ten sposób ma zbadać lojalność świeżo poślubionej małżonki. Balladyna nie może pozbyć się plamy na czole, więc zmartwiona udaje się do pustelnika, by wyleczył ją ziołami. Lecz pustelnik domyśla się przyczyny tego krwawego znamienia i oskarża ją o zabójstwo Aliny. Przerażona Balladyna ucieka. Sekret jednak wydaje się, ponieważ ukryty Kostryn słyszy ich rozmowę. Grabiec przeżywa zdradę Balladyny, prosi więc Goplanę, by zamieniła go w króla dzwonkowego. Przybywa na ucztę do zamku, przebrany w strój i koronę popiela. Wierny sługa Kirkora, Gralon, przywozi zapieczętowaną skrzynię z rozkazem od swojego pana. Nielojalna i zdradziecka Balladyna nie słucha zakazu i razem z kochankiem Kostrynem zabijają posłańca. Rząd na władzy Balladyna tak kontynuuje krwawą serię zbrodniczych mordów. Otóż grabiec pędzi z lasu, jak zwykle wiejską otoczony dziatwą. Niby kania od wróblów. Niech z wami gawędzi. Gdzieżeś to bywał? Czemu tak ponury? Co? Gdziem ja bywał? I coś robił? Rosłem. Co ty powiadasz? Rosłem. Co mówisz? Mówię, co mówiłem. Ja byłem wierzbą. A byłeś w karczmie? To byłem w karczmie. I piłeś? A piłem. Więc to sen, panie Grabku, wierzba owo. A gdzie ta chata? Jaka? Ta, gdzie wdowa żyła z córkami. Kto? Balladyna? Chodź do karczmy, przymiodu szklanicy, ja ci wszystko opowiem. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Moja żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Droga, przysiągłem święcie taić cel wyprawy. Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna. Gdzie ty jedziesz, mężu?
Ja ciebie nie puszczę. Dlaczego jedziesz? Czyś przysiągł komu? Sobie przysiągłem. Za 3 dni wrócę. W skarbcu masz pieniążki. Szafuj i baw się. Wspominaj mnie. Pojechał. Ktoś ty, rycerzu? To wódź zawarty zamkowej. Nagrodzę ci hojnie czujność i wierność. Jak się nazywasz? Von Kostrem. Jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Córko droga, co to się stało? Królewic odjechał? A cóż stąd? Nazajutrz po ślubie zaniechał żoneczki? Czyś go zagniewała? Różaniec, mów lepiej, matko. A tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, nudno jak w grobie tak samej siedzieć. Czy ty chcesz matce zagrodzić zamek, matuli? Matko, idź teraz do siebie na wieżę. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Chodźmy do skarbnicy. Kilkorze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na gniezno i niezakrwawiona błyśnie ludowi. Widzisz, jak ją złocą promieni słońca? Dobra wróżba. Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kilkorze. Pełna prostoty. Spokojny odjadę. Ten czas w kobiecie całą ufność kładę. Jeżeli wolna od wad matki Ewy, doświadczy ją. Poślij zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, jeżeli znajdziesz rozłamaną pieczęć małżeńską. Dobrze, niech tak będzie. To moja pieczęć. 2 złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Kto ty? Pani z pobliskiego zamku. Czego żądasz? Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany. Pokaż tę ranę. Na czole, patrz. Ha? Niby miesiąc w mglistym kole, krwi twoja rana czerwona i sina. Powiedz mi, jaka straszna wina przyczyną? Żadna. Lekarz musi wiedzieć wprzód, nim wyleczy. Czerwona malina splamiła mi czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było? Wczoraj. Wczoraj rano? Tak. Daj mi rękę posłuchać uderzeń twojego serca. Biada tobie, serce twoje wydało. Starcze? Ty siostrę zabiła. Nie, nie. Masz złoto, jeszcze tyle troje przyniosę. Bogdaj rana gniła, a cienie śmierci na całą twarz padną. Starcze, biada tobie. Milcz, zbrodniarko. Teraz my się znamy do głębi serca. Co to? Ha! Wyrzekłeś, że siostra moja zbudzi się? Dlaczego ty się, starczy, wściekłeś? Biada ci, biada. Moja najmilsza wiedźmo, deszczowa panienko, kłaniam uniżenie. Każą wyroki, abym przystał na służbę do kuchni Kirkora. Co? Zawsze do niej? Jeszcze wczoraj widziałeś serce tej kobiety. Miły, czego zażądasz? Władzy? Bogactw? Siły? Zmienionej twarzy? O miły, powiedz. Więc od stóp do głowy miło by mi wyglądać jak król dzwonkowy. W koronie z jabłkiem, w lewej z berłem na prawicy. W mojej myśli dzwonkowe szastają się króle. Stój cicho, nie wychodź z koła. Słyszysz, jak szumi puszcza wesoła?
i gwiazdy blade, jak tuman burzy z błyskawicami? Wszystko gotowe. Pochyl głowę, zaśnij. Obudzisz się skoro. We śnie cię duchy ubiorą na marę twojego marzenia. Czuwajcie nad sennym. Ja czary piekieł zamówię. Dobry dzień. A piękna pogoda. Co to? Włosy na brodzie, diabła siwa broda. Co to znaczy? Powiedz, kto mnie tak złotem i brodą ozdobił. Powiedz, co się zrobiło ze mnie. Król się zrobił. Więc niech się odrabia to, co już zrobione. Sięgnęła ręka głowy, znalazła koronę cudy. Nosisz prawdziwą koronę popielów. Berło twoje. Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuje, ptaszyny, drzewa, rosy, każdy kwiatek jest twoje. Gdzie król jedzie? Na ucztę ślubną do Kirkora. Za pustelnika celą drzewami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. O szczęście! Wraca Baladyna. Mogę mieć ją i skarby. Szczęśliwa godzina. O wszystkim wie ten człowiek stary. Powie drzewom, drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce. Zazdroszczę tej, co dzisiaj rano mną była. Od grafa przysłany z darami goniec na rozkazy czeka. Dary od męża? Zawołaj człowieka, niech je tu złoży. Ciekawa jestem nowej męża łaski. Zawołaj zaraz. Zawołaj tu gońca. Przeze mnie Gralona Kirkor pozdrawia. Zdrów? Zdrów jak malina. Graf dał polecenie, abym te skrzyni z pieczęcią czerwoną przyniósł do zamku i nakazał żenie, tobie, grafini, abyś nie ruszała pieczęci jego nikłudek u wieka, aż sam powróci. Bodajbym skonała, jeśli rozumiem głos tego człowieka. Powtórz. Graf Kirkor. Wiem, ale dlaczego skrzynię okutą i przysłaną w darze kazał mi chować aż do sądnego dnia? Zamknięto? Mówił pan, bo ja tak każę, nic więcej. Ale ja, małżonka, jeżeli zechcę, ty wiesz, ty podły, służalczy, obrzydły, że wola moja. Grafini. Ty może chcesz przypominać, że mój mąż ma prawo? Gdzieś ty, Gralonie, odjechał pana? W nadgoplańskim Boże. Nie zatrzymywał się nigdzie po drodze? U pustelnika stanął w celi. Boże, u pustelnika. Mów, ja ci nagrodzę za każde słowo garścią złota, powiedz. W Boże przez głucho zarosły manowiec pan jechał przodem na koniu lamparcie. Wtem nagle pański koń dał w górę słupa, jakby się spotkał z ognistym szatanem. A pan graf z konia rzekł, czuć w lesie trupa. I z konia siadł. I? Krzyknął, za mną służba. I pieszo z mieczem pod wierzbę poskoczył. Na mchu trup leżał, a piersi mu toczył wianek żelaznym gadzin. Gdzie wierzba się kłania? Ponad strumieniem? Gdzie rosną maliny? Wszak tak? Tak, panie. Blisko starca chaty? Tak. Bo ja przysięgnę na szatana złego, że nie tur, ale broń kłamstwa żelazem. Tego człowieka trzeba zabić. Trzeba. Broń się. Co znaczy? Masz. O jasne nieba, zbrodnia. Grafini, napadliśmy razem na tego starca. Czy wiesz, co to znaczy? Wiem, o mój Boże. Ja biorę połowę twojego strachu, tajemnic, rozpaczy. Co teraz robić, Kostrynie? Mieć głowę. Akt czwarty. Akcja tego aktu rozpoczyna się w zamku Kirkora. Baladyna, podkreślając swe panowanie, podaje się za księżniczkę Trebizondy i sprasza na ucztę okoliczną szlachtę. Zjawia się też grabiec przebrany za dzwonkowego króla.
Zabójczyni wypiera się z tajej matki i unika jej. Prześladuje ją widmo Aliny. Kirkor tymczasem odnosi zwycięstwo nad samozwańczym popierem czwartym. Posłaniec głosi, że prawowitym władcą zostanie ten, kto posiada koronę popielów. Pustelnik z przerażeniem stwierdza, że koronę skradziono. Zrozpaczona matka wdowa udaje się do pustelnika, skarżąc się na wyrodną córkę i zły los. Krwawa zabójczyni, by zdobyć koronę, zabija grabca przy współudziale Kostryna. Żądni władzy kochankowie planują dalej zabić Kirkora i pustelnika. Drogie jasnego króla. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie. Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Mówimy o herbach. Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizonty. Ja? O, wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa. Zagrabił dzielnicę. Kłaniam pięknie, moi rycerze. Córko! Ha, to nie godzi, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Czemu ta stara tu wpuszczona? Wziąć ją, idź z Bogiem. Mój król to obłąkana. Piekło. Jak tu wpuszczono tę żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak wyszłaś do złotych pokoi? Ja ciebie nie znam. Powtórz, córko, śmielej. Ty matki nie znasz? Twojej własnej matki? Co to za wiedźma? O, ty jędzo. Ach, okropnico, córko, to ja ciebie nie znam. Każ ją niech za wrota przepędzą, szczeka za głośno. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie. O Boże, o mój Boże. Co to za ten? Przybył grafa goniec. Niech wejdzie. Jakie od męża nowiny? Pan graf pozdrawia. A kiedy z powrotem? Burza go w bliskim zaskoczyła lesie. I pan graf czeka w pustelnika cel. Aż się ta burza wygrzmi i wybłyska. A cóżeście z panem nowego widzieli? Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Co mówisz? Kirkor królem? Niegodne to kłamstwo. Kłamstwo. I dalej Kirkor tak rzecz prowadzi. Ogłoście po kraju bez królewie. A kto się na zamku pokaże? Uwieńczony prawdziwą koroną popielów. Korony, której znany brylant żmije oko. Między dwoma robiny na trzech perłach leży. Tego królem pobierzcie. Lud z godnym okrzykiem przyzwolił na tę mowę i osierocony czeka, aż się ukaże król, dziedzic korony. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawrony? Klękajmy wszyscy przed tym ukoronowanym. On królem. Co? Ja królem? Gdybym nie był pijanym, upiłbym się z radości. Los głupi jak rura. Żyj długo! Słyszysz, jak burza się wścieka? Dzwonią deszczowe rynny. W tej okropnej burzy słyszę głosy płaczące. To przewidzenie. Ktoś śpiewał. A ty, Kostrynie, patrz w twarze ludzi, a jeśli dostrzeżesz, z których ust wyjdzie pieśń, powiedz, obmyślę, co z tym człowiekiem się stanie. Co ze mną było? Jak ja okropnymi sny przerażona. O, umieram. Wody, hej, wody. Ja szaty rozdzieram. Lejcie tu na pierś. Niech służebne wnidą. Wynieście panią.
Chroń się, starcze, do celi. Burza tobie z głowy okradnie się we włosy. Niech cię Bóg błogosławi. Wsiadać na koń, lotem, trzeba spieszyć do Gnezna. Słuchaj, ja ci radzę, wróć do zamku, odpocznij. Po drodze, po dalszej rozwadze, zobaczysz, co przedsięwziąć. Ja, starcze leniwy, dzisiaj odrobić całą pańszczyznę chcę, a odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Żegnaj mi, żegnaj. Nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop, na koń, dzieci. O Boże, Boże, wolę niech do Gnezna wraca, niż by miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Biedna ja, biedna. Jakaś kobieta, jak łachman w łachmanie. Noc tak okropną, ślepa, sama jedna. Skąd, moja matko? Skąd idziesz uboga? Ja nie uboga. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą, zowie się córką, ale ja nie wierzę, ażeby ona miała oczy w głowie. Oczy, co płaczą, taką zawieruchę, w takie pioruny, na deszcz wygnać matkę. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. Tu będę czekać. Chodź, że płaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię przywiodę wielkiego króla. Do nóg się rzucisz, błagając o litość i... Wygnać matkę starą, głodną na cztery wichry, targające za siwe włosy? Po kraju całym szukać każą tej matki. I okropny sąd wydam na dziecko. Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam. Koszuli, wstyd. Gdyby cię kto zobaczył w koszuli z nożem w ręku. Jak tu ciemno. Wszelki duch Pana Boga chwali. Jaka to była błyskawica czerwona. Miejsce, gdzie mam uderzyć ogień. Pokażę. Drzwi otworzone. Teraz mnie, Fortuno, prowadź. Będę na tronie jako syn książęcy z cudzołożną żoną. Rozbrat na wieki. O, szatanie, prowadź. Kto to? Ja. Sama, w ciemnościach. Co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać. To dziwne. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, kostrynie, idź na dół. Wzięłaś koronę? Nie, stój, pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Znalazłeś? Ty coś trzymasz w dłoni. Tak. Daj. Nie, nie. Nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam. Co znaczy? Mówisz nieprzytomnie. Chodź tam, do komnaty, a namówimy się po cichu razem, co uczynić jutro. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił do Gnezna, żelażem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. To nic. Będę miała ludzi i mieczy. Skończ także ze starcem, co mieszka w celi, a nas tylko dwoje będzie wiedziało. Ty ciężarna, troje. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź, w biednej istocie nieurodzonej taka tajemnica. Ty się naigrywasz.
Jeśli by tak było, jak ty powiadasz, czy ja szalenica porodzić żywy? Lecz nie, będzie żyło. Dziecko nic nie wie. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyłbicy rycerza. Akt piąty. Goplana opuszcza swoje królestwo, lecąc z kluczem żurawi na północ. Kirkor, na wieść o śmierci pustelnika, wyrusza na wyprawę, by pomścić jego śmierć i odzyskać koronę popielów. W czasie rozprawy ginie w walce, nie wiedząc, że jego przeciwnikiem była Balladyna. Balladyna, nie chcąc dzielić się królestwem z Kostrynem, uśmierca go, podając mu zatruty chleb. Jako królowa musi osądzić zbrodniarzy i wydać wyroki, zanim rozpocznie rządy. Pierwszy wyrok śmierci wydaje na zabójcę Kostryna, drugi na mordercę Aliny, trzeci na wyrodną córkę, którą oskarża matka, ale nie podaje jej imienia. Tak więc po trzykroć wydaje wyrok śmierci na samą siebie. Gdy głosi trzeci wyrok śmierci, grom z jasnego nieba pada prosto w jej serce i zabija okrutną władczynię. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie, szafarze zboża, dolewacze dzbana. Niech wszystkich razem nowy król powita. Świetne urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy, kobieta. Kobieta? Niech będzie odważną. Jak była Wanda, niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwszą. Pani, niech będzie poświęcona głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. A wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Cóż mam czynić? Praw naszych gorliwość. O dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Wdzięczność i sława tobie. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sądu ludu będę, nad czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Mówię, ja po grafie wdowa. Lecz niech nie robi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać królowa? Wyznała na spowiedzi, a resztę powie księdzu. Teraz kanclerzu wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę w trybunale. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Woźli, oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok. Święci jak ołtarze, niedosiągnięci. Takich Bóg ukaże. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. A cóż wyrzekły prawa? Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa, równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni... Dosyć. Sądź, królowo. Niechaj u ciebie mniej waży praw słowo, niż głos sumienia. Skończmy. Otrawiciel winien śmierci.
na zamkowym progu otrąbić wyrok. Niech teraz wstanie drugi oskarżyciel. Cień tego, czym byłem. O, smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią jak nezabudki. We łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurotas płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka. Prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione. Tym nożem, patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku, zabitą nożem. Sąd winien śledzić Ostaka. Więc, że pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka? I znalazłeś ciało nożem przebite. Kiedy to się stało? 3 razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Gdzież ją znalazłeś? W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej spała, snem nieprzespanym. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Brać się sumienia. A jak sądzą prawa? Za śmierć chcą śmierci. Winna jest śmierci. Wydaj sumienny sąd. Sądzę, jak sądzę. Otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Trąby, niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Ktoś ty jest? Wdowa. Na kogo? Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona osądzi. Mam 2 córki. Stara, biedna wdowa. Żywiłam obie. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, w tej drugiej córce jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. Była noc straszna i deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w nocy i w pioruny, i w burzę, i jeszcze głodną kazała, głodną wypędzić z podwórca do lasu. Piorun wypalił oczy. O rany, mój królu, złoty panie, litości. Lechitów ustawa śmierć przypisuje na niewdzięczne dzieci. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukaże. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo. Ja wracam do boru. Będę żyć rosą. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Nie, nie, nie. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara. Nie, panie. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Ona niewinna. Wziąć ją na tortury. Królowo moja, zlituj się. Ja stara, ja bym mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz. Nic? To jakaś mara straszna na tronie. Panie mój, jasny panie, u ciebie żelazne serce. Już powiedziała, co w bólach? Umarła. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i znojnie. Już noc, panowie. Jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu. Racz się sumienia i sądź.
winna śmierci. Król kobieta piorunem boskim zastrzelony, zamiast w koronacyjne bić w pogrzebu dzwony.